batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. De Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zeçá maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké buli ere. Yar bade yián tu diyan video clip Bangla zubanor. Uttú Facebook link uttú download gorí di dire bái, indi sai faraman, buzi faraman. Te Bangla to fakka gorí no buzir, tura mura buzir din lere dui sair hotá hoitam mone hoóde ki zano ni mor báiyain. Bangladecor Arakan loire Borma loire ziyán border asé, añí gutta bekkúla no zair. Ek uki óite cúru gorí doun mikkariya, undi Teknaf foijjonto. E zin Bangali kualara asol maze in to hono hás Bangali yó no, ar hás Rohingya yó no. Ítara dawa gorédde Bangladecor maze nationality faiye hísabe Bangali kualar deri. In to hono hás Bangali yó no. Ar Rohingya yó to hono no. Te itarar ekkán horkot beci deri óite dekí aiyédde ki zano ni? Eçé biçain niki hossá uwa. Rohingya inore hoóde furusot dile Filistinor maze zendilla Israile kobza gorí félaiye, añárar Bangladecor hoóde itara hái félaibo. Biçain gine hoóde itarar hotá fúno. Naki añí Bangla hom buzí de hoi no fari. Yián ecóttu microphone loi hotá hoóde ya, hortal gorédde Rohingya refugee r khilaf. Toi microphone loi hotá hoóde íba tokriban ukiyar de asé, dhoóñr uggwá zimmadari uggwá dhakot fulic uggwá tiya dahá zar. Íba hoóde tuáñrar demand añí fura goijjúm. Rohingyare neil de goitte noddúm. Eén hoóde ítar kule hale hotá óilde yián. Tóile ekbar sual aiyé de mor bái eén. Ei Bangladecor border or hañsar manúic iín, iín to hono asóli Bangali yó no, ar Rohingya yó to no ítara. Ítara zetún fán oboido bebsa gorí fare, drug bebsa ókkol gorí fare, zetún fán gom tákibo. Tóile drug bebsa gora tarár golti ham, golot dui nombor ham gora hín bon ói gile mottor, ei nila nila hodún ham cúru gore ítara Rohingyar hélaf. Iín Mog bagir hélaf honodin abas no tulibo, no tuliyo, no tulibo, kiyólla zano ni? Ítarattú demak maze yián nai, tará híinor fisá nai. Mog bagi ókkole ehón abas tuille de fura Sitangore hái félaibolla. Yián Mogor dec, yián hoódde Mog bagi ókkole aam fam online or maze zaiyóre. Tóile ítarattú híyan hotá híyanore no juab don accíl de. Ítara híkka kéyal no di, Mogor, Mog bagi ókkole hotá hoiyé híyanor juab no di. Aijja Rohingya hodún miskin, refugee ókkole ítarar fisá kiyólla laiggé? Bái, yián iín ítarar matár maze ki gugule de naki ítara de asé Bangladece ítarar ekkena gorí furusot diyé de asé, Rohingyar de asé fit bad de, iín de asól hono Bangali yó no. Iín de Rohingya yó no ehón, hotá buzón né? Toi hotá hoitám saidde mor bái eén, ítarar matár maze gugule de no né. Buzón né? Moge ki gorér, ki gorí aiyér, ítara ki hoór? Tuáñrattú refugee Rohingya miskin ókkolor, mozlum ókkolor fisá no fori, Mog bagi ókkolor na fisá foron accíl, ziínor tuáñra sáñt dór. Tuáñra ítarar loi besa kina, mani bebsa gorór, híinor maze ekkena gorí rukawot foille motto de asé, tuáñra Rohingyar hélaf abas tuliba. Buzón né? Ekkán hotá tuáñrar demakot no aiyér. No hoibálla sailé né, añáttu hámaha hoó foré, ki zano ni? Ei addainna Bangali iínottú ya ekkán hotá demakot no aiyér de, adá Bangali, adá Rohingya iínottú ya. Rohingya koume zodi Mog bagir sáñt dile, buzón né, 24 gónta no laibo, Feni doijja foijjonto hái félaibolla, Mogor dec banaibolla. Buzón né? Arbar hoóir. Ó addainna Bangali ókkol Bangladecor Arkanor border loi asé de Bangali ókkol. Tuáñra ekkán hotá tuáñrar demak maze no aiyér de. Rohingyaye zodi Mogor sáñt dile mottor, Mog bagi sáñt dile mottor, Feni doijja dóra háibolla buliyóre, Mogor dec banaibolla buliyóre, 24 gónta no laibo. Ek dinor bútore hái ói zaibogói. Yián Mogor dec boni zaibogói. Hotá buijjó né? Yián demak tuáñrattú nai. Rohingyaye híin bekkín buzí fariyóre duk faiyíleo, buijjó né? Tuáñrar Bangladecor uddá hefazot goríbolla e Rohingya koume dil raké de ham gorí zate, hotá buijjó? Tuáñra eén no buijjó, bana Rohingyaye basibólla gorédde no, tuáñrar Bangladecor uddá basaibolla Rohingyaye ham gorí zadde. Rohingya miskin óileyo híin Rohingyar demakot asé. Buijjó né? Tuáñra ze Mog bagir de asé, bebsa de asé, ekkena gorí rukawot foille motto de asé, Rohingyar hélaf abas tuliba. Mog bagire de asé moto sódo goríba. Hé Mog bagiye tuáñrare ki goittó sar? Tará am fam kuli hoódde no, ulama ze tuáñra híin báfa sinta no goró. Híin báfa sinta no goró. Ó addinna Bangali ókkol. Buijjó né? Añár hotágan hás gorí Siteng, Addainna Bangali iínor honó uggwá murubbire fúnai diyó. Tuáñrar de ma hotá kiyá no óiyer? Ruáinggaye zodi Mog bagire sáñt dile 24 gónta no laibo Bangladec hái félaibolla. Feni foijjonto fenir fulló báñgi dile mottor hótom. Fulló mariyóre báñgi dile mottor, éçe ekkán uggwá fiñára uddú farai no faribo tuáñra ar éçe. Indiya yó sáñt dibo ítarar fúañti. Buijjó né, Mog bagir fúañti. Ehóno sáñt Indiyar Mog bagir fúañti fully full sáñt, buijjó? Ruáinggaye sáñt no dedde, ítara Mog bagi aijjó kessú gorí no faredde. Ruáinggaye zodi Mog bagire sáñt dedde óile, buijjó né, Arkan to one two maze háiya. Tuáñrar e Bangladecor feni dóijja foijjonto, buijjó né, one two r bútore háiya ói zaibói, Mogor dec boni zaibói. Yián tuáñrar demak no aiyér. Tuáñrar demak no aiyér. Ó gú ho, tuáñra ki gú ho de náki bát hái dhoóñr de náki gú hái dhoóñr de? Asól maze tuáñra gú hái dhoóñr de. Tuáñrar addada faddada uddúa. Addada faddada uddúa tuáñrar gú háiyore dhoóñr, tuáñra háram hái dhoóñr de. E border or hañsor Bangali, addainna Bangali iín. Hotá buijjó? Tuáñra gú háiyore dhoóñr de, tuáñrar demak iín no aibó. Moge ki abas tuile, Mog bagi ki abas tuile, tuáñra ki gorór? Tuáñrattu Ruáinggar fisá fora, fisá foribar bajai tuáñrattu Mog bagire na fisá fora no accíl de. Tuáñrar bebsa, tuáñrar oboido bebsa iínor maze rukawat óile mottor hénde Ruáinggar hélaf, Ruáingga refugee r hélaf, miskin ókkolor hélaf abas tuliba. Tuáñrar abas ibár zoriya, buijjó né? Hoddúr hóraf ói aiyé tuáñra no buzó, tuáñrar demak iín no aiyér, tuáñrar demak aibó hottú? Tuáñrar baddada háram hái hái dhoóñr de manúic. Tuáñrare diyé de, zom diyé de koum tuáñra. Buijjó né? Tuáñra Bangali no. Añára special Bangali asé, ítarare hoóidde no. Special zará Bangali asé, iín ítarattú buz asé, somot asé, ítara elómdar, ítara buzor manúic. Iín ítara buzé. Buijjó né? Tuáñra addainna Bangali ziín asó, no Ruáingga, no Bangali. Tuáñra ziín hórkot gorór, iín Bangladec ola sóiyi ónne, yián ekkána gorí báfi saiyó na. Adda hoto Moge ki abas tulé yián kiyal gorí saiyó. Añárar motto hoi, Ruáingga ókkole zodi Mog bagi sáñt dedde óile, feni foijjonto Bangladec yián háite 24 gónta no laibo hoóidde, kosom hái, ebbar kosom hái hoilé yiánor koffara no foribó, yián aññí hoi fari de hoóidde. Buijjó né? Ruáinggaye zodi Mog bagi sáñt dile, feni dóijja foijjonto hái felaite, Mogor dec banaite 24 gónta no laibo, ek dinor bútore hái zaibói. Feni dóijjar fulló báñgi dile mottor kissá hótom. Buijjó né? Yián kiyal no aiyér, tuáñrar demakot hotá yián no aiyér, ó gú háiya addainna Bangali ókkol. Ekkána demakore lari sari saiyó na, tuáñrar matár uore ki gorér, tuáñra ki gorór? Buijjó? Demakot iín no aiyé. Insán óile komse kom báfon accíl to. Tuáñra de tana sirif namor musolman. Islam dormo mani hoódde, Islame ki hoór, dormo Islame ki hoór? Kintu tuáñrar demakot nái. Zan táibo hoto tuáñra háram kur ókkol. Tuáñra oboido bebsa goitte goitte tuáñrar addada faddada tuáñra foijjonto bekkún háram, théng óite matá foijjonto bekkún háram. Buijjó né? Tuáñrar foidaici uddú háram. Étolla tuáñra endilla hotá iín hoi faro de, hotá buijjó? Allaye tuáñrare hedayet gorouk, musolman dawa goró de tolla hoi diba. Ar noóile Allar laánot aññí hoitam. Tuáñrare Allaye hedayet gorouk. Addainna Bangali tuáñrare.